Ҡайҙа ашыға шул тиклем? 2 сәғәт бар бит әле. Ҡара, һин алдан уҡ һығымталар яһамай тор. Барғас та берәй нәмә оҡшамаһа, һикереп тороп сығып китмә. Ипләп кенә һөйләшеп ултырған бул. Үҙең ипләп кенә ҡыҙҙы күҙлә, йәме? Ҡалғанын һуңынан һөйләшербеҙ. Һуңынан хәл итербеҙ. Һинең бына алабарман икәнлегеңде бөтә район халҡы белә. Нисәмә тапҡыр үҙеңде райондың бынамын тигән шәп ҡыҙҙары менән таныштырып ҡаранылар. Бына мәҫәлән, Ибраһим ауылының теге ҡыҙы нимәһе менән оҡшаманы һиңә, ә? Һуң бынамын тигән шәп ҡыҙ тип әйтәләр бит. Иң тәүҙә миңә лә оҡшаны ул. Киноға барҙыҡ. Аҙаҡ оҙатайым тигәйнем. Әйҙә клуб артына ти. Ниңә тим? Бер ярты бар. Дуҫтар менән шуны эсәйек тимәһенме? Ни тип әйтергә лә белмәнем. Боролдом да, киттем дә барҙым. Алдан уҡ иғтибар иткәйнем шул. Егеттәр туҡмайбыҙ, ауылдан ҡыуабыҙ тип тышҡа саҡырып маташманылар. Тимәк, әллә ни шәп ҡыҙ түгел. Эй, ҡустым, һуғышып яулаған ҡыҙҙар араһында ла йүнлеһе булмай сыға. Был ҡыҙ шәп, ипле, әйе, эсмәй, тартмай, эштә лә гел маҡтап ҡына торалар. Ә сибәрлеге, сибәрлеге. Һуң биле бал ҡортондоҡолай нескә. Ә ҡашы ҡыйғас, йөҙө алһыуланып тора. Бына. Иң мөһиме, ашын тәмле бешерһен. Һәм миңә 3 малай табып бирһен. Һай-һай, ҡустым. Һай-һай. Теге спортсы ҡыҙыҡай. Кем әле һуң? Нурия. Нурия. Һуң шуның менән бит матур ғына итеп йөрөп ята инегеҙ ҙә инде. Ват исмаһам, хәттәр ҡыҙыҡай, ә? Буйы ниндәй? Кәүҙәһе туп-тура, муйыны оп-оҙон, аяҡтары төп-төҙ. Ҡара, һуң тегене йәш тай менән уйнаҡлап тора бит малай. Бына, эргәнә елтереп йүгереп үтеп китә. Йөрәк әллә нишләй ҙә ҡуя малай. Ул Нурияның һөйләгәне спорт. Мин ғөмүмән ғаилә, балалар тураһында һөйләшмәксе булам. Ул миңә һаман шул миҙалдарын күрһәтә. Фотоларын ҡараһам, әллә ниндәй әзмәүерҙәй ирҙәр менән ҡосаҡлашып тора. Белмәйһеңме ни, был бит чемпиондар ти. Бына һин үҙең уйлап ҡара. Ул йөрөһөн ярыштарға тегеләй былай йүгереп. Ә мин ултырайым өйҙә, береһенән береһе бәләкәй, өс улымды ҡосаҡлап. Улайһа, Гөлсараға өйләнер инең. Тыныс ҡына, өйҙә генә ултыра торған ҡыҙ, туп-тумалаҡ ҡына, кәүҙәһе лә килешле генә. Бына ул исмаһам, һиңә ашарға бешереп кенә, бала тәрбиәләп кенә ултырыр ине. Шулай ти. Әсәһенең өйөнән сыға белмәҫ ине ул. Ниңә? Сәй эсергә саҡырҙылар. Әсәһе кешсә һөйләшеп ултыра, ә Гөлсараһы әсәй, әсәй тип тик ултыра. Аҙаҡ әсәһе: Ҡыҙым, егетте оҙатырға сыҡ тигәйне. Әйҙә бергә сығайыҡ тип. Әсәһен дә бергә алып сыҡмаһынмы? Ни тип әйтергә лә белмәнем. Артыма әйләнеп ҡараһам, башын әсәһенең яурынына һалған да, миңә яйлап ҡына ҡул болғап торған була. Шунан башҡа әйләнеп тә ҡараманым. Өйрәтеп алыр инек инде. Эй. Ярай, аптырама. Быға тиклемгә таныштырыусыларыңды әйтеп бирәйем. Мына эшкә ағайың тотонғас. Өйләндерәм мин һине, ҡустым. Өйләндерәм. Күр ҙә тор. Ҡыҙ шәп, шәп-шәп ҡыҙ. Иң мөһиме минең талаптарға тап килһен. Тәмле бешерһен дә, миңә өс ул тапһын. Шул етә миңә. Шул етә миңә, шулай шул. Береһе йылмая белмәй, икенсеһе көнө буйына көлөп тик ултыра. Өсөнсөһө ана китап уҡый белмәй. Дүртенсе китап уҡый ҙа уҡый тип. Нимә, бар ҡыҙҙарҙан баш тартырға итәһеңме ни? Бына ҡыҙҙың бар ере тап килһә лә, өс түгел, ә ун малай табып бирәм тиһә лә, исеме оҡшамай тип сәбәп табыр инең, ә? Теге Розалинаны әйтәһеңме? Тимербай, кил әле. Әйҙә. Ҡалай ятыш булды әле? Тимербайҙы әйтәм. Бар әле, һин бара тор, йәме? Ана теге яҡҡа, уң яҡҡа боролаһың да, өсөнсө шикелле. Йәшел ҡапҡалы йорт, йәме? Бар, бар, шунда көт мине, йәме? Бар. Дей, үҙең кермә, бергәләп керәбеҙ. Мин хәҙер барып етәм, ҡабаланма. Әле бер сәғәт бар әле. Бер сәғәт бар. Бара тор, йәме? Бара тор. Бара тор. Беләм, беләм, беләм. Беләм, беләм. Шул Тимербай. Хәлдәр нисек, әй? Сәләм. Сәләм. Ултыр әйҙә, Тимербай, ултыр. Әйҙә, менә тот. Бисмилла. Сыҡ миңә кейәүгә. Миңә кейәүгә сыҡ. Һин. Мин Сәрия. Мин Сәрия. Бер ҡараштан аңланым. Мин тап һинең һымаҡ ҡыҙҙы эҙләнем. Ул һин. Мин? Бәлки һин яңылышаһыңдыр? Юҡ. Бер ҙә яңылышмайым. Яңылышыуҙар бөттө. Тик минең ике шартым бар. Беренсенән, миңә 3 ул табып бир. Икенсенән, бына шулайтып көн һайын ашарға бешер. Әйттем мин уға көтәп тор тип. Һаумыһығыҙ? Әйттем бит мин һиңә көтөп тор тип. Ә ҡыҙыҡай нисек әҙерләнеп көткән? Ә һин уның кейәүҙән айырылып ҡайтҡан апаһына сәскә биреп тораһың. Бына хәҙер нимә эшләйбеҙ? Ә мин барыһын да хәл иттем. Өйләнәм. Ә һуң Гөлнара? Ә ул оҡшамай миңә. Буянып алған. Ашарға ла бешерә белмәй. Апаһынан бешерткән. Ә, Сәрия, риза булыр тиһеңме? Әтеү. Thank you.